Bene ragazzi, siamo in grana, siamo tornati con un nuovo episodio della sfida Ogni gol, un qualcosa che oggi sarà Ogni gol Gli fa schifo il mandarino, non ne ho appena mangiato uno Ogni gol ci tiriamo un bicchiere d'acqua in faccia Agab, che poi fa poco freddo, no? Quindi c'è... Esatto, perché appena apre la finestra e penso che non parlo Infatti, il bello non è farlo in stati Perché se fare in stati è formali utili Noi facciamo d'inverno, qua fanno 0 gradi Allora, se arriva a 5.000 like questo video Io vi giuro che faccio l'ice bucket challenge in mutande fuori Ve lo giuro Adesso Però devi a 5.000 Invece, con 2.500 like Facciamo la rivincita Perché oggi prendiamo squadre casuali Faremo la rivincita con le squadre invertite Che prendiamo oggi Uno, due, tre, via Chelsea, Santa Laguna Dai, ma che è? OLE Vai così Vai subito Vai, quarantena Mi spieghi che... De dov'è sta squadra? Messico Del Messico Perché c'è stata la Lega Messicana su FIFA Dio, subito Subito Gianni Gianni, cioè questo è il vicino mio da casa Gianni Lui si è impegna che è squadra più pippe Questa la fallo comunque È partito Mamma mia È partito Fallo, fallo È fatto Non ci faccio dire subito Ma che cazzo Di me che è vero È baggato È vero È vero È fatto Che poi Sta cosa È molto Facile Perché Cazzo Non me lo vedo Per questo è facile Capire È vero Porca droga Ma è tro... Porca droga Ma l'ha riempiuto una cifra Madonna Non lo mi sono regolato Il santo slaguna ragazzi Ma che è? Che ti ha fatto? No Grande Grande Mamma mia Ma come l'aspettavo No Com'era la cosa bella Dai Guarda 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 Io ti suggerisco che togli i te l'occiali Però Ci hai messo troppo Ho sfutato C'ho sfutato I cibi Oddio mio Un attimo Cazzo C'ho tutti gli occhiali appannati Eh Mi pulite con la maglietta bagnata È la miglior cosa E che cazzo Fa freddo Vabbè Tanto slaguna Vincerà Guarda Gianni Gianni è forte Gianni Gianni è poco forte Prefugo della vita Gianni Vai Oddio Cazzo Cazzo Guardi Cazzo Guardi Bella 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 No Che bucio di culo Che bucio di culo Guarda che culo Oh Annaggia Mi vischerò La Scatta Diego Costa Mortacci tua E da lentezza che c'hai Pezzo E da lentezza che c'hai Siamo Fai Lontan No Mi capi Amore Eno No No I capelli vai, santo slaguna, santo slaguna è andato no, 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 no mamma mia per culo l'avete in mezzo? oddio mamma ma che scemo, ma cosa ma che spiastigol ma la ti riapro, è troppo bello perché quando tu fai che cazzo? no, vabbè mi è rimasto un po', scusa no, vabbè, io come cazzo esco, mo vai, vai, ridi, ridi testa di cazzo mamma mia, che palla mamma mia, lo fai, lo fai non ci faccio ridere non ci faccio ridere sto vincendo 3 a 2 no, no, no è la fine non ci posso credere vabbè, la fine è l'acqua di seta vuoi in testa, tu vuoi tu te pazzote padre, cioè mamma mia dici, vai questo oddio, fa freddo però, mo ma ti c'è mortacci tua cazzata oh, catroia catroia, ne sto fracicà da un po' quel coso fiamma si troppa puoi anche andare, eh posso dire c'ho un gocce al naso no oddio, roba mamma da chi c'è da chi c'è ma perché non c'è vanno cazzatura devi morire ma moraccio allora questa fa qualcosa del capito vado a segnare acqua ah, mettono entra all'orecchio mamma mia, che scherzi giocatori c'è l'ultroffensiva tutto dio vai fallo mortacci tua quanto te sta di bene, mio mio ma sta zitto ma sta zitto è Courtois che ha preso un sesace ha preso un gol con una cappellata allucinante mezza delle mani che è passata porca troia costa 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 questo vai finisce qui il Santos Laguna si è fatto valere, ragazzi non andiamo avanti perché non ci basta il tempo della telecamera si, io so pure abbastanza e niente, c'è il mio piace, rifacciamo la stessa parte a parti invertite e quindi continuerà lì e poi sommeremo dai ciao bella mamma mia